Pertama-tama lebe ngataken bujur kita man Tuhan Dibata, sebab i bas dabuh-dabuhna kubenna matawari enda banci kita pulung denga i bas jambur enda. Jenda ngerana kami sitik i bas gelar Singalo Bebere nari. Si pertama lebe, man kam silih kami, ya, enggo meriah kal ukurta silih, enggo ndungi adat bebere kami e. Jadi bas si enda, ya, kam pe ras sehatna lah tetap. Jadi bage ka pe man bandu kam kerina Kembaren mergana, tetaplah kam sehat, janah ras-ras silih enda, gelah bas kerja-kerja si apai pe pagi banci denga kita ras kerina. Engka man bandu kam bebere kami, si njabu, si ndungi peradaten kam bas wari si sendah. I jenda man bandu kam duana bebere kami, kami la lupa tetap ertoto man Dibata, sebab ingetndu denga kepeken kami, janah kam pe enda denga nge kirana berekenndu peradaten man kami kerina kalimbubu, bage pe ras anak beru kami Kembaren mergana. Jadi jenda nari ku pudi memang enggom ieteh kami kam ndekah ras erdalan, enggom kam nai nikah. Tapi idah kami, langa kami lengkap. Sebab ertoto kami rusur man Dibata, gelah kam pe pagi juah-juahen terus, panjang perjabunndu, janah sura-sura kami kerina mamandu, kam ertuahlah kam mupus anak dilaki ras anak diberu, gelah banci pagi isuruh kami. Jadi bas si enda, la lupa kami ningetkenca bandu, si reh kerina wari si sendah enda, em kerina kade-kadeta. Janah man bandu bere-bere kami seterusna, ya. Adi selama enda idah kami kam, akur kam terus ras Kembaren mergana enda, ku ja pe kam ras. Jadi enda kari mungkin lanai bo kam ras ku ja pe, walau pe tah sekali berkat gia, tapi kam i bas adat enda enggo ergelar. Jadi e ingetndu. Janah si reh kerina ndai, e kade-kadeta kerina, la lit la kade-kadeta si reh. Ulih-ulihi kami rusur ya, Dek. Ban kila pe ersehat-sehatna kam ku pudi wari enda kila. Aku pe labo gedangsa ngerana, si barem bujur. Bujur man Tuhan, sebab paksa waktu enda lit denga kita i bas meriah ukur. I jenda kalimbubundu ngerana i jenda man bandu, turangku, bas bere-bere kami enggo ndungi peradaten bas wari si sendah. Ersehatna ras mejuah-juah kam, jadi gelah galah gedang kami. Ras man bandu pe bere-bere kami, ertoto kami kerina kalimbubundu, gelah jumpa anak dilaki, anak diberu, enda me toto kami kalimbubundu. Aku pe labo beluh gedang ngerana, cibarem bujur. Enda me kata kami. Si kelengi kami, kam anak beru kami Kembaren mergana, kerina kam apai pe la erndubah. Jadi terlebih man kam bere-bere kami si ndungi peradaten. Situhuna bere kata lanai bo perlu gedang kal enda ban kami. Sebabna enggo jalan 3 tahun, 5 tahun mege. Enggo jalan 5 tahun kam erjabu, contoh si mejile enggo ban kam. Contoh si mejile, sebabna nge bereken ajar pe kami ku si mejile nge. Jadi, selama dekah enda enggo idah kami si mejile ban kam. Mbacar, melias, rajin kam. Ndahi kerja-kerja pe duana kuidah kam. Kadang kami enda kalimbubu ndai lo idah kami pe kam, dahindu kami. Mejuah-juah ma, mejuah-juah mami. Itu contoh yang baik. Nah, jadi enda perlu ipertahanken me ya. Langa dikunen karena kam duana serasi tuhu-tuhu. Biasana pe di kalak si erjabu adina cirem ngayone duana ndeh rejekina. Ndeh rejekina. Aku yakin kam pasti jumpa rejeki. Cuma sada si perlu ingetndu, inget sejarah pagi me ya. Ma enggo bere duana kam. Inget sejarah, inget asal usul Tauga. Adi enggo kam pagi das lanai ingetndu, enggo ka kam pagi kam akapndu kam si beluhna lupa daraten ninaken istilah si gundari. Enggo ka kam sombong ertenah pe kami, enggo ka kami teran pe ngidah kam. Ula bage, ula bage, mage, ma janji kam e. Langa di aku ngenen-ngenen kam saja pe duana erdahin enggo latihen kuakap. Aku pe merinda rajin nge jelmana, langa medak perik aku enggo reh, enggo erdahin. Talu denga kaban kam. Talu denga. Ai makana aku yakin satu saat kam pasti berhasil. Sudah pasti. Saja enca inget sejarah, uga latar belakang keluarganta ya. Uga perbahan orang tua ngata kita, orang tua pe adi mehuli banna ngata kita, pasti bagi kinihulinna e, bagi kemulusenna e ka rehna rejeki si simpar man bandu. Aminken Tuhan pasti. Enggo pasti aminken Tuhan. Aku yakin itu. Jadi, en me kata kami man bandu, si mehuli bandu si dekah enda, ipertahanken me ya, duana kam. Gelahna bagi si gelgel e, ya malem kel ate kami, lanai lit pandangen kami. Bage me ningen kami. E kena man bandu, tengah. Enda pe bage, ya slow-slow saja enda, slow, slow tapi pasti. Bage nge. Slow tapi pasti. Labo je tengah ndai ate, je ka ia. Pengingetna pe luar biasa. Aku la kuinget tanggal lahirku ndigan. Tahunna pe la kuinget. Ia ingetna. Ia engka aku kusungkun aina. Tanggal piga kene situhuna kelahirenku ngah, ningen bapa nai aku sebaya ras mendiang Jidin ningku ia bulan 4, aku bulan 7, situan 4 bulan dalam tahun yang sama. Engkai maka aku tahun 63, ia tahun 62 ningku, katakenna situhuna. Yang kita harapkan. Jadi, aku ngerana man bandu kam bebere kami, kembaren, bujur sikataken man Dibata, enggo ka kam peserehken, enggo ka kam cawir metua, mbuai kita ertoto, gelah ersehatna kita ku datas, alu bage pagi, derekapai kita si ajar-ajaren. Jadi, kuakap bage me lebe kata, e maka man bandu kam kempu duana pengantin. Apapun kam, sesetia apapun kam, satu saat nanti pasti ada clash. Di dalam keklesan nanti kam belajar. Belajar dari pengalamanndu, belajar mengampunindu, alu bage pagi Tuhan si masu-masu kalian. Jadi kuakap aku pe lo perlu gedang ngerana, ikang kami piga-piga jenda si nambahisa, bujur seh pagi sura-surandu bagi si nisurakenndu. Bujur. Reh sehatna kam, karna enggo dung acara adat perjabun beru kami, ula kam nari magin-magin man bandu kedua penganten, selamat, semakin langgeng dalam rumah tangga, jangan banyak mengeluh, karena kita selalu belajar, belajar, dan belajar. Saling memahami, jangan melihat kekurangan. Bujur, sekian arah. Kalimbubu si ngalo perkempun, erkiteken Ginting Manik. Jadi sitik selamat man bandu turang kami ras silih kami, i ja wari sendah, enggo dungindu peradatenndu. Jadi jenda nari ku pudi, kelengindu bengkila, terlebih si sada nari nge ia rumah. E pesan man bangku, sada nari pesan man bangku, kelengi pagi mamandu Ginting Manik. Ora atendu tertulih-tulih kam. Kupastiken pagi kai ke pagi sura-sura kena, pasti ibegi Dibata. Jumpa kam anak diberu ras anak dilaki, Amin. Aku pe si barem ngenca beluh ngerana, kam ka nambahisa poda. Man Dibata, perban bekas pengarak-ngarakna, seh asa ben wari enda pe enggo kita mejuah-juah denga bas jambur enda, bekas pemasu-masunna. Bage pe si hamati kami kerina kalimbubu kami apai pe la erpilihen si hamati kami. Gundari lebe kukataken man bandu, abang kami, kaka kami, bujur bang, enggo ka dungindu peradaten anak kami, kam enggo cawir metua, reh sehatna kam man penggurun kami. Gundari man bandu anakku si Eca. Rehulina ban perjabunndu, nakku. Meriah ukur bapak ban, nakku. Ndai rusur bapak e, sampati ia, bana pe pindondu pasu-pasu. Adi kami nandendu, lalap kal totoken kami kam jumpa rejeki ras anak dilaki, anak diberu. Bage pe man kam kela kami, kelengindu kal mamandu e, bali rah pengkelengi bapak ban. Kam pe Eca anak kami, kelengindu semetuandu, e akapndu nandendu bage keleng atendu man kami, gelah kela kami pe keleng atena man bapak e, nakku. Menggo nakku, ula rubat-rubat, memang kuidah labo lit rubat-rubat. Reh mehulinalah ban, nakku, gelah malem kal ate bapak e, mekuah ate Tuhan. Bas dalan kerina. Bage pe, si hamati kami, kam puang kalimbubu kami, Barus mergana ras temanna sedalanen. Jenda ndai enggo kam erbelas man kami anak berundu, bage pe man kempundu si ndungi adat. Jenda kataken kami bujur man bandu, kalimbubu kami ras puang kalimbubu kami. Mbera-mbera ayuken Dibata kai si pedah si pesehndu e. Bage pe, sekali nari, i bas kekurangen-kekurangen kami, kerna ngalo-ngalo kam, sekali nari mindo maap aku bas kekurangen kami. Bage pe kami ertoto, gelahna kam kalimbubu kami kerinana, ras teman, bage pe puang kalimbubu kami, ya, sehat-sehat kam, mejuah-juah kita, pasu-pasu Dibata maler man banta kerina, man bandu kerina. Gelah alu bage malem ateta ndalani kegeluhen enda. Pasu-pasu Dibata pedahinta, rezekita, kesehatenta kerinana. Gelah alu bage sehat-sehat kita, mejuah-juah kita. Kudihi kami, pebelin-belin kami. Maka seh paksa enda pe tergejap denga keleng atendu ngata kami. Jadi bagem kalimbubu kami, i ja lebih kurangna i bas kami encibalken isap, encibalken kata, ngalo-ngalo kami kam. I bas ndungi peradaten kempundu, bere-berendu, turangndu, maka i bas si enda ula tama-tama ukurndu, terjeng-terjeng bage denga ngenca kebeluhen kami anak berundu. Jadi bagem ning kami, toto pe kami tetap gelah sehat panjang umur kam, simpar rejeki bereken Dibata man bandu. Maka i bas perjumpan si deban pe kari, banci denga kita tetap mejuah-juah, janah ola kal kam lupa nenahken kami anak berundu amin kai gia kerja si lit i bas kam. Tahan lebe, Mauda, tahan. Ngelanjut luah pribadi. Ya, udah, mari. Mari. Ya, gabung, gabung. Kandi-kandi dalariku. Ndube kena kutabi kami man sayang. Ai enggo banci buat permen. Tenai sikapken. Tetap gawer jabuna, jumpa tuah, jumpa rezeki ia. Lalu kita pe sehat-sehat, ia pe sehat-sehat, lalu gai malem. Gilirenndu mis kandesken. Ya, ergambar mis kena, ergambar. Masuk. Elsa ras kita. Dung kam man pudun, nelepon mamakndu. Empat bere-bereku nakku, kam denga nca mereh baba Elsa ku rumah. Enda anakku, e makana anakku, jenda nari ku pudi, sehat kena duana. Jumpa anak dilaki diberu, e pemindon mami ras anakku Elsa. Bas jabu kami, kam enggo jadikan beru Tarigan Sebero. E maka ban tengah ras turangku sehat kena duana kakak, cawir metua, jadi penggurun kami bas jabu Tarigan Sebero. Enda nca banci kubelasken man bandu, bujur. Jadi, sikelengi kami kam anak beru kami, apai pe kam erdobahan. Ya, selamat ning kami enggo idungindu karna peradaten perjabun bebere kami ras silih kami duana kam turang. Kam sehat-sehat, panjang umur, murah rejekindu, buah pagi isuanndu. Ai me toto kami. Man bandu pe bebere kami, ya, i bas wari sendah enggo dungindu kerna adat perjabunndu, walau gia terlambat labo dalih, tapi em tandana i bas waktu si tepat indah kerina. Jadi em toto kami man bandu, kam pe i bas wari sendah ku lebaina, jumpa tuah sangap mamana, jumpa tuah sangap bibina kam duana. Em toto kami. Jadi kena pe i bas perjabunndu, ya, sekula serasi, sehat-sehat, jumpa pencarin, ya, merih manuk iasuhndu. Em toto kami, kerina mamandu, bujur ras mejuah-juah Dibata si masu-masu. Ya, ise nari kita? Jenda tedis kami mama ras mamindu ngataken selamat man bandu duana i bas enggo kam duana ndungi peradaten i bas wari si sendah. Janah ertoto pe kami segelahna kam lampas ndatkan anak si dilaki ras anak si diberu. Bage pe man kakak ras turangku kami, selamat man bandu ikataken kami. Bujur, mejuah-juah kita kerina. Turang kami, selamat kam i bas ndungi adat perjabun bebere kami. Kam pe sehat-sehat, duana silih ras turang kami, la jumpa rejeki, bage pe ras bebere kami, sangap kam jenda nari ku lebe, sangap kam erjabu, ras jumpa anak dilaki ras diberu. Jabuken anak bebere kami i bas wari si sendah. Jadi, man bandu kedua mempelai, tadi Bapak Tua Barus mergana katakan, mbera-mbera i bas toto kalimbubu. Sedikit tentang bertuhan, ya. Kalau kita bertuhan, kami boleh meminta, tetapi permintaan yang sangat didengar oleh Tuhan itu adalah permintaan kalian berdua. Jadi, kita memiliki agama, lakukanlah agama apa yang kita jalankan berdua. Kalau saya, mami, ya, kalau bebere kami panggil mami, kalau kami yang perempuan panggil mama, gitu. Jadi, karena kalian Islam, saya dulu begitu banyak masalah, saya bukan Islam, tapi saya lakukan doa tahajud. Itu doa tahajud katanya kalau jam 12 teng. Nah, ada permintaan apa yang mau kita tujukan kepada Tuhan, saya barengi dengan berpuasa. Saya dikaruniai empat anak perempuan, satu anak laki-laki. Dalam pencarian anak laki-laki, saya butuh perjuangan. Karena di dalam adat orang Karo, anak laki-laki itu begitu penting katanya. Tapi di dalam kerajaan surga, laki-laki sama perempuan semua menjadi penghuni surga kalau hidupnya benar. I bas pengalo-ngalondu kami, penudurkenndu, isap ras si debanna, la kap kami lit kai pe si kurangna. Saja ningen kami tugun si ngalo ciken-ciken. Turang impal. I bas kerehen kami ngendungi lakon bebere kami. Kami, kula kami ngenca reh impal. Saja kami ertoto man bandu anak beru kami. Enda tedis kami, ningen kami lebe man bibi kami beru Gereneng. Tedis kami permen bibi, i bas kekurangen kami kari erbelas man bebere kami ras anak kami. Sampati kami. Sap permenndu nari ngenca i bas pak waktu enda si banci nehken kata si bagi sura-surandu kami tadingkenndu. Impal turang, sehat kam. Man bandu anak beru kami. Malem ate kami anak beru kami. I bas pengalo enda, enggo ndai ngerana tugun si ngalo lemas, lang situhuna lebihen bagah ndai, enggo mate kami 15 kami. Saja i bas waktu enda ngerana ate kami sitik. La enggo mate kami ndai malem bas ia ngerana ndai. Bage kin ngenca toto kalimbubu man beberena. Saja ningu kami bebere mamana, nakku, akap kami beru Tarigan Gereneng. I bas kekurangen kami ula tatapndu, i bas kerehen kami ula inenndu. I bas nehken kata endam kami nakku, endam kami bebere mamana. Man bandu anak kami, beru Tarigan ras bebere kami, Naksir. Reh kam ku rumah nakku, reh kam nande tua, cai kap dungi peradaten kempu ndai nindu man bangku. Ia kupala-palai kari nakku, adi nasehat aku reh aku ningku. Jadi sendah enggo ikerjaken kerna peradaten kempu enda. Kam pe mulai sendah nari, ersehatna, ersangapna, erbuena rejekindu. Enggo kal ndai kerina hamatindu kalimbubu, enggo malem kal pe ate kami kerina, nakku. Jadi bage ka pe man penganten. Kam piga-piga tahun si enggo lewat, enggom kam erjabu kempu. Ninindu ras bulangndu ertoto man Dibata, gelah mulai dungi peradatenndu enda jumpa tuah sangap, anak dilaki anak diberu kal kam. Jadi sada nari ngerana aku man bandu duana. Adi mehamat kam man kalimbubu, man orang tua, la banci la lit maler pasu-pasu e. Engka bapakndu ape Sembiring mergana. Kam kal atena pagi ngkelengi ia metua. Jadi, mejile perukurndu duana, nakku, gelah ersangapna kam. Jenda ngerana aku sitik, sangap kena pejabuken bana. Jumpa tuah anak dilaki ras anak diberu. Mejuah-juah kena duana, turah melala rejeki kena. Bage pe man anak kami si pejabuken, reh sehatna kam, nakku, reh buena rejekindu, katawari gia pagi kami ertenah, banci dahi kena duana. Lang aku cocok kok kena duana. La pernah kena sekalak ku ja pe kuidahken. E maka, baba-baba kempu e pagi. Kakak ndai, Sintung Naring. Jadi, bas wari si sendah enggo kam sehat, meriah ukur kami. Mbera-mbera, ku depan wari enda kami pe ertoto gelah seh bagi si isuraken kita. Jadi, man bandu ka bebere kami si dilaki ras si diberu. Kami ertoto me. Segelah ku lebe wari enda seh si bagi surakenndu. Jumpa si nangkih pinang ras si nuju cimpa. Bujur ikataken kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, bage pe ras puang kalimbubu kami, kalimbubu kami si la ipilih kami sada apai pe. I bas enda kalimbubu kami, ola kam erleja-leja ngajarken kami, i ja kam nde kurang tengteng kurang payona i bas pengelakoken kami, ntah pe pelako pendalanken kami kai si harus ikerjaken kami. Jadi i bas enda kami mindo maap kal kami man bandu, saja ngenca e kenca pindon kami. Ola kam erbiar-biar ngatakenca, baik si uga pahna pe. Pepekndu pe kami saloranan e labo ate kami nebeh, malahen sada kebanggaan man kami. Jadi bas enda sekali nari ngataken bujur aku man bandu kerina, i bas toto ras pasu-pasundu nandangi kami kerina anak berundu, bage pe nandangi beberendu ntah pe kempundu, i ja i bas toto ras pasu-pasundu bas wari si sendah, mbera-mbera erpengue kal pepagi tendina kalimbubu kami, maka ula kal bagi si enggau-enggau. Jadi bas mulai si wari si sendah, erpengubahlah pepagi padan pengindona, enca arapen kami. Jadi bas enda bujur ningen kami man bandu kam kerina kalimbubu kami, rikut ras puang kalimbubu kami kerinana. Aku pe terjeng-terjeng bage me ngenca beluh erpelas. Cibarem bujur. Entar ama tayang-tayangen, ingan duru tayang-tayang buat si mehuli. Gelah seh bagi surandu, malem ate kami kerina, mamandu ras mamindu. Kami seh bagi-bagi susuranta bage. Ya. Inget kal aku me sayang, inget kal aku me sayang. Inget kenca mbarenda sanga ari tas. Enggo dung kam kerina kalimbubu kami, seh panggungndu kam sukut. Kalimbubu kami sukut Barus mergana ras temanndu sedalan. Kalimbubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si kuhormati kam kerina kalimbubu ras puang kalimbubu si lit denga i jenda. Tengah, ya, selamat kam, enggo sendah kam erban lakon permen kami. Sehat-sehat kam, ras ka pe si Eca, selamat bas perjabundu permen. Eca, enda bandu kukataken ras ise gelarna kina? Muhammad ras kita anak kami. Ras kita gelarndu e, enggo gelar nabi da. Ya, kam babandu si Eca masuk Islam. Kam harus bertanggung jawab selaku kam imam bas rumah tanggandu. Enda, ya, enda kutekanken man bandu. Kam, ya, harus ajarindu si Eca e gua si tuhu-tuhuna kita bas Islam enda. Si Eca enda kai pe la tehsa. Kena kamlah si mabasa ia ku tengah masyarakat. Enda kutekanken man bandu. Mela kita bage, ise gelarna? Ras kita. Ras kita. Gelarndu e enggo gelar nabi, nabi da. Tedis kami jenda kerina i lebe-lebendu. I ja i bas wari si sendah, meriah ukurta permen kami Elsa Desiana beru Sembiring Kembaren ras anak kami Muhammad ras kita Barus ndungi adat perjabunna. Jenda kami erbelas nakku, selamat kataken kami man bandu, sangap kam i bas jabundu, jumpa tuah, mupus anak dilaki anak diberu. Ersada arihndu nakku, buat si mehuli. Ula erleja-leja erlajar, nggit kam duana erlajar ya nakku. Sebab ndai nari enggo ngerana kalimbubuta kerina nehken pedah man bandu. Enda labo hanya untuk ibagiken saja nakku, tapi kerina pedah-pedah si enggo ndai ibagikenndu, e perlu idalankenndu. Jadi kerina ajar ndai enggo si ibagindu i bas kalimbubuta, e laksanakenndulah i bas kegeluhenndu. Jadi kerina banci ipelajari adi kita nggit. Jadi nakku, idahndu uga perteremta i bas wari si sendah, enda kerina nuduhken uga teremna si erkeleng ate man bandu. E makana nakku, kam pe duana erlajarlah kam engkelengi, terlebih-lebih engkelengi orang tua pekepar. Jadi kelengi kari bapakndu Eca, kelengi bibindu bengkilandu, gelah kami pe pagi malem ate kami natapsa jabundu nakku, adi sangap kam, meriah ukur kami kerina bibindu ras bengkilandu. Jadi bage. Nande biringku permen bibina. Lampas mbelin, lampas gedang, lampas kam meteh mehuli nakku. Bage toto kami sanga kam kitik denga. Bagem pendidongndu kami, enggo mbelin aku bibi, enggo aku ersada ras anakndu Barus mergana, bage me nindu permen bibina. Sangap kena erjabu, sangap encari, mupus anak dilaki, anak diberu, teman bibina. Ula kena rubat-rubat, keleng ate babata amai, e kal ngenca pinta-pinta kami bibindu, si nterem e nandai Biring. Sangap kal kena i bas perjabun kena, keleng kal pagi atendu, bibindu beru Tarigan e nakku, ras bengkilandu Barus mergana, gelah lit pagi inganndu ku Tambaru e ndai nandai Biring. Bagem ningen kami bibindu nakku, Mama Karo Barus mergana. Bagem ningen kami nakku, beru Sembiring e angka kami, kai pe la palaren, Mama Karo keleng ate kami. E gia adi enggo buatndu beru Biring e, ajar-ajari, gelah pagi meteh mehuli nakku, la pemela-melaken bas jabu Barus mergana, turang nandena. Bage-bagem turang. Kembaren mergana si nterem, sehat-sehat mejuah-juah, bapa nandai turang eda. Totoken anakndu, kempundu, bage pe beberendu e sangap bas perjabunna. Em sura-sura kami, nandangi kam kerina kalimbubu kami si nterem. Didong, didong, didong. Bujur, ya, nterem denga kami bibina. Bujur man Tuhan, sebab lias perkuah atena tetap nemani kita, seh ka enggo ben wari enda, perdalinen, pedalanen adat, i bas permen kami, anak kami, enggo erdalan alu mehuli. I jenda ngerana kami man bandu tengah, i bas wari enda tengah enggo seh kal riahna ukurta, sebab enggo kadungi adat permen kami ras anak kami. Ertoto kita tengah, gelah seh sura-sura permen kami ras anak kami. Ndatken tuah si rehna i bas Dibata nari, e me toto i bas kami kerina anak berundu tengah. E maka sehat mejuah-juah kam tengah, man ingan kami ergani-gani kerina anak berundu. Bage pe nandangi anak kami ras permen kami. Juah ka kam duana, sangap kena ncari. Seh sura-surandu nakku, kai kin si ipindo selama enda. Kami ras kilandu tetap ertoto. Anak kami, eca Tuhan, bereken tuah ku tengah-tengah jabuna. Totoken kami rusur ras bengkilandu nakku. E maka yakin kami, adi enggo dung kari bagenda dungi adatndu, ibereken Tuhan kari tuah ku tengah-tengah jabundu. Ya, i bas wari enda kita acara ndungi adat impal kami, Esa. Sinihamati kami, kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. I je kami mengucapkan selamat ndungi adat impal kami Elsa. Sehat-sehat kam. kelengi mama, bage kam mama, sehat-sehat kam, tambah rejekiku, man kam kalimbubu kami, sehat-sehat kam kerina, tambah rejekiku. Bujur. Bujur man Tuhan, seh bas paksa enda pe tetap kita lit bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Si hamati kami kam kerina kalimbubu kami Kembaren mergana, kerina sukut anak beru Kembaren bage pe anak beru menteri Kembaren mergana si lit denga i bas jambur enda. Pertama-tama lebe selamat ningen kami man bandu permen kami Eca bage pe Barus mergana i bas wari enda enggo ilakoken, ilaksanaken acara ndungi adatndu seh bas jam enda, seh bas paksa enda tetap ka lancar. Jenda tertehndu acara enda tuhu-tuhu ipasu-pasu Dibata. Jadi, ngerana ndai kaka kami perlebe, gelarndu ndai nina Barus mergana emkap Muhammad. Jadi enda tunjukkenlah sifat-sifat Nabi Muhammad e si mehuli, si mehuli ya. Jadi tapi adi menurut aku pribadi, adi kita ngerana soal agama, bali nge kerina e. Barus mergana bage pe permen kami. Jadi teridah nge ndai, apa iku bage ndai i jenda, i bas acara kalimbubu si empo ndai, lit kang ndai je kubegi lagu Dalam Yesus Kita Bersaudara. Jadi cocok kuakap ndai laguna ndai. Jadi bicara kena pe sentabi Muslim, tapi idah je kebersamaan i bas kita, beda pe secara kiniteken, tapi secara kekeluargaan, kekerabatan ras perkade-kaden banci kita ersada. Nah, jadi, man bandu pe ikataken kami selamat, i bas kam enggo ngelakoken acara ndungi adat permen kami, kerina erlalu mehuli, toto kami man bandu gelah kam pe tetap sehat-sehat njuah-juah ku lebe wari enda. Kataken kami lebe man bandu permen kami Eca, bage pe anak kami Muhammad ras kita, selamat ya. Jadi, satu, mungkin pesan dari kami, ya, dalam mengarungi rumah tangga pasti ada yang harus dituju. Nah, ini nih, yang harus kalian satu visi gitu. Jadi karena dalam mengarungi rumah tangga ini dua manusia yang dijadikan satu, berarti kan harus ada sevisi yang harus jelas, yang harus dituju bersama. Ini yang harus kalian bicarakan selalu bersama. Kenapa? Kalau satu yang menuju ke kiri, satu menuju ke kanan, pasti semuanya nggak akan sampai ke visi yang dituju. Jadi, harapan kami man bandu, anak kami, bage pe permen kami, Eca, mari dalam mengarungi rumah tangga, cari visi yang sama dalam mengarungi, sehingga rumah tangga itu menjadi indah dalam berumah tangga. Jadi, akap kami ka sada pesan man bandu dalam mengarungi rumah tangga. Jadi, bicarakanlah apa mungkin kita bercita-cita nanti 3 tahun yang akan datang kita bangun rumah di Medan Mall, dekat-dekat Medan Mall. Itu kan visi yang sama gitu. Jadi ada motivasi yang sama, totoken bersama. Pindo man Dibata, langa dipindo man kami, la mungkin tersehi kami, tapi Tuhan selalu memberikan yang terbaik. E kap kami sitik kal. Jadi guys, kudoaken man silih kami, kataken kami, selamat tengah, mejuah-juah kam, bas wari sendah pe, enggo ka kita di bas kalak Karo, enggo cawir metua. Jadi sekali nari kap kami, sehat-sehat kam, jadi penggurun kami, bas ndalani kegeluhen kami. Enggo bandu contoh teladan yang sangat luar biasa. Jadi, mungkin la gejapkenndu, tapi melala rusur orang bercerita tentang kam. Satu, dari sisi kesetiaan rusur ceritakan kalak kam mengenai kam. Bahwa ada seorang laki-laki yang begitu setia dalam menjalani hidup. Itu pun mungkin la seh bas kita, tapi melala yang diceritakan tentang kam tanpa disadari juga. Bas kami ah, silih kami ah, i kuta, Bagenda. Jadi itu suatu contoh yang sangat luar biasa kap kami si enggo berekenndu bas kegeluhen enda, si mungkin tidak bisa diceritakan, tapi bisa dirasakan oleh orang lain dalam kehidupan. E kap kami sitik man tengah. Jadi teruslah menjadi contoh dan teladan, sehat-sehat kam bas kegeluhenndu, bage pe man tua ras koda. Sehat-sehat kam tua, sehat-sehat kam koda. Teruslah semangat, persada arih. Karena dalam menjalani kehidupan pasti ada sesuatu yang selalu berbeda. Itulah indahnya perbedaan. Adi ras kita rusur sada bas kegeluhenta. E kap kami sitik man bandu kerina, kalimbubu kami, sentabi ja kurangna akapndu, ula tambah-tambah ukur, tapi tambah-tambah kesehaten ras pasu-pasu Dibata man banta kerina. Bujur. Iamati kami kam kalimbubu kami, Kembaren mergana ras temanndu siteladan. Bage pe sikelengi kami anak beru kami, anak beru Menteri Kembaren. Pertama, selamat tengah, ya. Aku pe sendah seh keriahna ukurku. Kai misindu selama enda sendah tanggal 13 bulan 12 tahun 2025 enggo tercapai. Adi kiran kendehndu ujian ndai, enggo lulus. Adi selama enda kita erperang sendah enggo merdeka bage ia. E makana sada kegembiraan yang sangat luar biasa. Ya, makana kam pe cawir kam metua, enggo lepas sada tanggung jawabndu, bisa kam hidup lebih happy. Ya, iya, ai harapan kami. Sebab happy ningku e dalam arti positif, ya. Sebab di dalam hati yang gembira, kita akan mendapat umur panjang. Ai, kataku e termasuk man bandu tua. Ya, ya. Man bandu tua pe, dua wari si lewat ngerana kita, ya, gelah kam pe jenda nari ku lebe, banci ka reh riahna ukurndu. Ya, mungkin kami kari anak berundu impalndu pe, banci gantian kari mendampingi kam. Kuja kam merhat ngata kam, gelah kam reh sehatna. Ma bage tua? Ya, bage pe man koda. Ya, lit abang tedua, ai kam kalah. Ya, garda utama untuk, ya, numpak-numpak sama bage koda. Kami arah pudi anak berundu. Sebab tua e tengah e, emlah gundari orang tuanta. Ma bage ganti mama tua. Em ya. Jadi, siidah tua e, siidah tengah e, kami idah denga mama tua marenda, bagem ia. Makana jaga kesehatenndu tua, jaga kesehatenndu tengah. Uga meriah ukur secara positif, laksanakan. Bage adi menurut aku. Ma bage akapndu tua kalimbubu gamet? Adi happy pe atendu ras tua kalimbubu gamet enda pe, mantap ma bage? Iya. Enda me ia. Jadi marilah kita bekerja sama. Kami anak berundu tetap, ntah ka tua ka tengah ya, ntah ku jenda kita Bapa Susi nindu, kami siap. Iya. E makana selanjutna man anak kami ras kita Barus. Gundari enggo sah kam secara adat anak kami. Ya, sebab enggo isahken secara adat buatndu permen kami Elsa beru Kembaren. Ya, enggo mbue ndai si ngerana, aku kutegasken sekali nari, ya. Kam enggo anak kami, ras labo lit marenda paksaan buatndu permen kami. Tehndu nge melala anak kami, ya, si anak perana. Ras si tuhuna rate ngena man Elsa. Ai bage ia, tapi kuakapndu la jodoh. La jodoh. Kereng man Elsa, anak kami. Ai garis bawahindu e. Tapi i bas wari sendah kam enggo sah jadi anak kami. Jadi tugasndu kelengi permen kami Elsa. Ula lit bas ukurndu suatu saat pagi lanai atendu keleng. Adi enggo kelengindu, enggo kam erjabu rasa mate ras mate ras kam duana. Ma bage ras kita? Megang sitik ban. Ya, ai bagi jelma si nterem e. Ula pagi kuidah teh kami, kami orang orang tuandu, enggo ka lanai mehuli, ya. Enggo ka tadingkenndu permen kami. Ai, hati-hati, ya. Ma, sebab em ia kelengna ate kami permen kami e ras kita, ya. Jadi adi enggo buatndu, kam pe enggo anak kami, kam harus engkelengi permen kami. Kam pe bage ka permen, ula ka kari dendu meganjang ka cupingndu. Ya, masih nganan nge kena ras kita e. Kelengi ka perbulangenndu e. Ya, hormati ia. Ya, ras adi enggo kelengindu perbulangenndu, kelengi ka bibi ras bengkilandu. Ras sebalikna, ya, em lebe utama. Si peduaken, ai kutegasken kal e, ya. Si peduaken selama enda kuakap langa kena rajin ibadah. Payo? Payo? Adi ate kena seh sura-sura kena, enggo nde mbue si ngerana, si peduaken ndai pe harus laksanaken. Ngasep? Ya, bagus. Nen kami. Adi memang ate kena kari hadir, je si nutu belo ras si nangkih mayang, si pertama ras si peduaken ndai harus laksanaken. Lang adi lang, aku ngatakenca pasti la hadir. La hadir. Bas wari enda enggo dung peradatenndu permen, enda kerina terlaksana alu mehuli berkat pasu-pasu Tuhan, gelah jabundu pe tetap langgeng, janah pe mupus anak dilaki anak beru kam permen. Aku pe la beluh gedang ngerana, tambahi teman kami sedalanen. Sitik lebe man turang kami Baren. Selamat kam pejabuken permen kami. Nindu ndai, picet ukurndu bine nari tah uang pagi lakon ateku. Ma dung kang, sukses pedalinen lakonta. E makana sekali nari kukataken man turang kami Ucok. Juren kerina kam, kalimbubu kami Kembar mergana, sada pe la erbahan. Seri ate kami kelengna ngenen kam. Istimewa man tua, tua Bapa Henry, sehat-sehat kam da tua. Sebab enggo banci idungi adat permen kami ngah. Jadi kam enggo cawir metua. Jadi enda pe sada keriahen ukur si bereken Tuhan man bandu. Jadi gundari dahinndu, ndahi kade-kade ku gereja, e nari ngah ya. Ula mbue rukur si erbahanca picet ukur. Kuakap makana kam meriah ukurndu e ban ya ngah. Tetap semangat, dibanci ikuti ka Saitun gelah kam pe banci ka meriah ukurndu bas perpulungen Saitun. E me ning kami. Bage pe man tua kami, Koda, Eda, kerina, ras mami pe sehat-sehat kam kerina. Kali Bang, sedekah enda rumah kena lalap nuri-nuri. Digan adatku ndai nin kena lalap. Mama pe bage. Gundari ka, Ma, enggo seh sura-sura kena. Kelengi jabu kena. Ula nari kubegi kena rubati, nen mama e mekuah ate, mami lanai jenda. Kenalah ganti mami, ula kal teridah lanai je mami ndai da ka. Man mama pe, pesehat-sehat bandu ma. Gundari enggo seh sura-surandu. Sanga e nari ugalah lakon kakakmu e nindu lalap ma. Gundari enggo berjalan lancar ma. Pesehat-sehat bandu, man mama tua, mama uda, man mama pe kerina. Eda ras turang, pesehat-sehat bandu. Perpulungen si meriah ukur, terlebih-lebih kam anak beru Kembaren mergana, i ja enggo kam erbelas man permenndu, sampai anakndu, i bas perjumpanta enda. Bage pe kai harapen-harapenndu enggo ndai ipesehndu man bana, bage pe man kami kalimbubundu. E maka ning kami kalimbubundu, Kembaren mergana man bandu anak beru kami ras anak beru menteri kami, bage pe anak beru singukuri, bujur kataken kami man bandu. Mbue bujur kataken kami man bandu. Ya, sada nari, kam enggo enda cukup latih numpak-numpak kami. Mulai kin rencana erkusik, erban pudun, bage pe rapat kerja, bage pe wari sendah, kam tetap aktif. Kam tetap berperan bas ndungi kerjata enda. Labo kami ngasep ndungi kerja kami, anak beru kami, adi la kin itumpak-tumpakndu kami. E maka meriah kal ukur kami, janah malem ate kami, bas kam numpak-numpak kami. Wari bas jam karaben enda, enggo me selang sehari dahinta bas wari sendah. Ja permenndu, tah kempundu, anak kami si Elsa, ras kita, enggo ndungi kerja peradaten nari rikutken kita kalak Karo. Jadi, anak beru kami, igejap kami. Makana igejap kami kekelengenndu e man kami. Situhuna labo bas paksa enda sada. Tapi bagi katangku ndai, megati pe mungkin igejapndu ka. Lit ka akapndu kami kalimbubundu enda, ya, si kurangna lah kukataken, ya. Jadi bagem tuhuna, makana marilah kita. Marilah kita enda seajar-ajaren kita, bage nari kuakap. Adi lang kuakap i bas jaman genduari enda, aku maklum uga waktu man bandu kerina. Uga ergana waktu man bandu kerina. Bage pe bas kami ka pe tentuna. Jadi, alu bage, sada nge harapenku tole, marilah kita enda rusur erban komunikasi. Oke. Iya. Gaya bebas, Kak, gaya bebas. Nah, kasih mantap, Kak. Lagi. Endesken luahndu. Ya. Nyusul Bapak. Ras eda, i bas ndungi adat permen kami Barus mergana, janah pe man permain duana, selamat menempuh hidup baru. Jumpa anak dilaki, anak diberu, maka erpenguei pagi tundindu damai, Pa. Usih bagi kami e bibindu. Adi kalak Barus, jago kerina. La lit sia-sia dia, Pa. Ula sia-siakenndu. Bagi kata kalimbubu ndai, harus kam minta doa pada Tuhan. Biar dikabulkan apa yang kita minta. Ikuti arah agamandu. Arah agama siapa pe si ikuti, adi enggo berhasil nina Tuhan, pasti terjadi apa yang kita inginkan. Aku pe lo gedang ngerana man bandu kerina, turang kami Barus mergana, ras eda kami kerina, terlebih-lebih nini Tigan, lit denga kuidah je. Sehat-sehat kena kerina, panjang umur, cawir metua man penggurun kami kerina anak berundu. Mungkin ntah kurang payo nge kapndu pengelaken kami dahin mulai ndai pe pagi nari seh asa gundari. I jenda ajar-ajarindu kami anak berundu. Bagenda nca main kuakap. Jadi aku pe erbelas, selamat kam pejabuken permen kami e, sehat-sehat kam ras turangku. Ersada arih kam kerina, kalimbubu kami Barus mergana. Mejuah-juah kerina kam kalimbubu kami Barus mergana. Ras man permen kami, adi kam enggo ndalani perjabun permen, kelengi jabundu, bage doana kami ya permen. Bagi kata si arah lebe kerina, sekalenda seh nge tau-tau, bage ia, kai si nisurandu, bage me kuakap kata si kubelasken bas sendah, penari kita nambahisa, bujur, ras mejuah-juah kita kerina. Ya, bujur. Sura-surata. Man bandu pe kita, seh kari bagi sura-surata da, Pa. Sehat-sehat kita kerina, sehat mama arah bapa, kam pe sangap bas jabundu. Bujur. Beru kami, bas kinilatihen ndai, kami la ngasep mulihkenca sada persada kinilatihen ndai. Saja ertoto kami man Dibata, maka Dibatalah pepagi ersemulih nandangi kam sada persada. Jumpa rejeki kam, sehat-sehat kam, sikitik-kitik lampas mbelin, lupa ngindat ngertar ngerenken bage belinna. Jadi, i bas enda kerina, bujur ikataken kami man bandu anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri kami, bage pe la ketadingen anak beru si ngukuri tengah-tengah jabu kami. Aku pe terjeng bage nca aku belas, ntah lit denga teman kami nambahisa. Apa kita? Oh, tahan. Tahan. Ya, man bandu kalimbubu kami. Enggo banci menaken doasa. Surut kita. Iya, siasak mulih kalimbubuta. Asa. Man permen kami tengah kam, tading kam tengah permen kami. Barus mergana, ras beru Sembiring. Ku tengah kam. Mundur kita. Ya, ulih sekali nari. Ya. Man bandu si erjabatan, naikkan. kam si bere-bere Barus. Asak. Ia, ja beras ndai. Woi. Ambur beras ndai, nake. Iya. Ya, ja turangku permen kami. Turangku permen kami, Barus mergana. Ja beras ndai, nake. Iya, ai permen ermalu-malu tundi, ubah tundindu. Jenda nari kari ku Lubai. Sangap kam, gelah jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Entoton kami, pengkilandu anak berundu kerina. Iya. Ambur beras e. Mejuah-juah. Ya, kita anak beru, ndeken. Wah, lanai ngasup permen. Enggo ya, enggo. Enggo. Oke. Ya. Bujur man bandu si erjabaten kami. Iya, ai sentabi dingen mehamat.